Welcome to my YouTube channel, Ejangpo Vlogs. So, pini a-video ke nangtum aphan nangpaklang ponji lake, pima pulote ladak Deithor Rongmi Rongphar arong ke pima pulote prokphong ke-e pensi pelo prokphong ke-e mate prokphong athe kejor pensi income kevang ke-ong. Lapen adon tin seme abari the pikpik. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo, ko-an abari the ma, a-video kecheng pen kejut seme nanglangdun non. Tangte a-video le pangcheng ponlonang. Prok jangphong athe angselo non pilo athe pinang nang bihek thak lang non ko ke. Pima pulote non la April achiklo anve lang mati. Athe sob seme athe dolap angselo yo. Pima pulote ladak arong ke adon tin seme prok jangphong abangke adon tin seme abari dolo. Lapen ke edon don si hapri isi mate hapri hini pu-an an seme dolo. Athe kedo angselo. Cho, hapu alum anta neli non nangpaklang ponpo, neli la dampo. Ha alum anta sob prok jangphong abari angselo. Sob prok jangphong. Ha lapu parai anglong seme prok jangphong abari lo, ason kaprek abari kalilo. Lapen ha lapu parai anglong seme lason lo, prok jangphong abari anglong lo, ha la bhari bhari pen pu anta lo jo. Jo, ladak laso amen du along le edon lo. Ladak prokphong adon tin seme do rep lo. Anpar ke jo laso amen du ke la sokpun seme bi lo. Sokpun ke pi aphan ma pulote labangke sokpun abangke mo la athe ingtang lo pulote pelo arni bisi so lo te la arni ingtang de te. Ingtang arni jongsi ingtang lo te hingnopo. Lapen ke jor seme nangnelo. Laso aphansi la sokpun seme bi lo, sokpun seme la athe along dippo. Anlote arni aphan, arni abangke seppo. Laso aphansi sokpun bi-o lo laso amen du abangke. Laso amen du along sokpun bi-o lo. Anpar ke la non athe so lang. Anpar ke laso aprok jangphong menji ke June achiklo, lapen July achiklo, lapen ke August achiklo. La chiklo jonthom angbong ansi men ponpo. Okay, jo. Pau mone, hala. Laso amen du. Non thengpi ben thep lo, hala laso amen du. Pau mone kevang cheng amen du lo, lapen la second amen du lo. Anke non dak nangbat lo. Jo, sob ana prok jangphong abari angselo, halahai anta. Lapen pu-an seme dolang jo, prok jangphong abari the soso le. Jo. Lapen pu alum an non neli palepo, alum lom an seme kopi abari si do ma nangtum nanglangdun ik non. Prok jangphong abari neli tong done kopilo ne setame nangpaklang ponpo, alum an seme a-video abang skip ri non, nanglangdun ik thor non. Tangte lapu dam mone. So labang ke longdang lo. Alum seme kebatpo jo. Alum aklam batpo. Oh, lake arlong the. Ya. Anaros, prok jangphong abari le langle te lang thai lo. Guys, tum dak long ke ho. Sob ta prok jangphong abari angselo. Okay. Non abangke alum aklam nangbat-etlo jo. Okay, non abangke ladak pilo mo pen ne hadak aling pen sirme alum aklam pabat nangpo. Alum aklam nangbat chilo jo non abangke. Alum aklam jo kedo me soli. Dak natna sirme chichar laplo. Inglong thengpi thengphrang lir seng sang domepik jo la. So lake tharve lo. La arum ya tipi lo, arni so sirme tomon bang jelo. Domepik tangte background pen nangpaklangpo koson ma adim, koson ma mate kedok khong bari ko-an anthe ma nangpaklangpon. Sop athe kedo angse lo jo. Sop aklam lo man kaprok khong si i lap lo dak lo mane. Mane la purok khong anvelo, lapu arong abangke keme ke. Sop purok khong abar ri lok lo. Na sirme lang dam thu nang. Pu na sirme chichar lo jo. Athe do labang si lo. Dak arli krak lo. Arlong lo. Oh. Athe do labang si lo. Oh, lake nelitum arong lo. Lake. Klam lo man sirme purok khong abar ri angse lo. Dak ke mo pen ne pubom atibin domepik. Dak lo, hari arong bahari anparke aklam atibin domepik lo dak ke. So purok khong abar ri angse lo. Mane isi abangke la purok khong abar ri pensi dak arong abangke pilo kereng-i pu ason lo. Dak arong abangke lasi purok khong abangke adon tin sirme dorep lo abar ri. So, pini vlog abangke la-an avelo. La ne channel along kelang atum aphan sirme akero bi parpiklo. Lapen ke subscribe kelang atum sirme la ne channel along sirme un-an pen nanglitum nang support dun tha. Lapen subscribe tha, lapen like, comment, share sirme pi tha. Ne sirme ansi ason thakthak a video a contents keme keme kevan vanbom thek meji aphan nangtum support abang kenangsot. Tangte pini video ke la-an avelo. Next video le ako.